Polne światła. Tam, kaj teroz stojōm bloki, było pole kejś szyroki, a za polym gynste krzoki, w kerych se śpiywały ptoki. Pole to ugorym stoło, ôd lŏt żŏdyn go niy ôroł, bo choć ludzie żyli z roli, to sie tego miyjsca boli. Jak na wieczōr już sie ćmiło, coś na polu tam straszyło. Jakiś światła, jakiś blaski doproszały Bożyj łaski. Tam bez mała dwa sōmsiady prowadziły kejś sztyc swady. A to jedyn przibroł pola, to je, pado, moja rola, a tyn drugi lecioł zaroz, mierzył pole swojōm miarōm. Tu je moja ôjcowizna, zaroz cie bez glaca pizna. I tak pierōm sie sōmsiady, niy ma na nich żŏdnyj rady. Moja miedza, moja rola, ciyngym butel je skiż pola. Zestarzały sie sōmsiady, a durch ciōngły swoje swady. W życiu tyż w ôstatnij chwili wcale sie niy pogodzili. Ôd tyj pory, jak sie ćmiło, coś na polu sztyc straszyło. Jakiś ôgnie, jakiś blaski doproszały Bożyj łaski. Tak minyło rokōw moc. Teroz tyż, jak przidzie noc, w blokach światła sie blyskajōm, duszōm drōga ôświetlajōm.